Są na bielskim Syjonie, a ze mną jest Lukas Girtler. Witam Was, Rostomili, we trzecim tajliku po bielsku. To jest kontynuacja poprzednich tajlików. Dzisiaj porozprawiamy się o wanielikach we Bielsku, no ale też trochę we Białej. Nasza rajza napoczynamy tutaj we Białej, jeszcze we Polsce. Z kuli tego, co Biało założyły pomieszkańcy ze Bielska. Gadaliśmy o tym ze Kamilem Czaińskim we pierwszym tajliku. Nie skorzy, pod koniec 30-letniej wojny cytały tutaj Ślązoki, wanieliki ze Bielska i ze Śląska, bo były prześladowane od Habsburgów. Tutaj skierowały wtedy we Rzeczpospolitej wazy katolickie, dość fest katolickie, no ale nie było takich prześladowań jako we habsburskich landach. Nie skorzy, w połowie XVIII stulecia po wojnach śląskich przybyły tutaj niemieckie wanielickie kolonisty ze zachodu. Przy starym ringu we Białej stoi wanielicki kościół augsburskiej konfesji. Powstał on w 1781 roku, czyli już za czasów Habsburgów. To jest kuriozalne, te co cytały od Habsburgów, a potem Habsburgi dały im kościół. No bo to już było we inszych czasach, po patencie tolerancyjnym, będziemy na ten temat jeszcze gadać, no ale tu było lepiej, bo to były ziemie zabrane ze Rzeczpospolitej. Pierwszy rozbiór 1772 i we umowie rozbiorowej była zoca do konfesjów i tu już od zaczątku był turm. Tam będziemy gadać we Bielsku, tych turmów jeszcze nie było pod koniec XVIII stulecia. Tu nie było żadnych ograniczeń co do budowy kościołów. No ale to nie ma ten kościół, bo nie skorzy w 1798 roku powstał ten klasycystyczny kościół i dzisiaj mamy nabożeństwa tutaj co niedziela o 9, bo 2021 roku w Farorze mnie tu mój znajomy, którego dzisiaj trafił na nabożeństwie, Robert Augustyn, pozdrowią. A jest tu też kościół we Lipniku, też po tej małopolskiej tajli, tam na Kirchhofie, wybudowany w 1936 roku. Przekroczyliśmy granicę na Białce, na Białej, są już we Bielsku. Pierwsze kościoły wanielickie we Bielsku to nie były te, które dzisiaj są wanielickimi, i no te, które dzisiaj są katolickimi. Jako to było? W 1517 roku, 31 października, Martin Luther w Wittenberdze wygłosił 95 tez. Nauki reformacyjne dotarły tu gibko pora, lot nie skorzy w latach 20. XVI stulecia. I nikt się nie sprzeciwiał tu nowym naukom. Regenty, które skierowały we mianie księcia Wacława III Adama, a nie skorzy on sam od 1545 roku jako luterski reskirok. W katolickich farnościach były odprawiane liturgie w konfesji luterskiej, kozania były wygłaszane we duchu luterskim i tak farności katolickie stawały się farnościami wanielickimi i wszystkie farności katolickie stały się wanielickimi, luterskimi farnościami. W 1610 roku syn Wacława Adama, Adam Wacław, z kuli naporu Habsburgów przeszedł na katolicyzm. No ale jeszcze wtedy wanieliki miały zwola konfesyjną, był kościół wanielicki. No ale w 1618 roku napoczęła się 30-letnia wojna, trwała do 1948 roku. Wanieliki fest były prześladowane. Do 1653 roku reskierowała tutaj Elżbieta Lucrecio, Kero błagała Habsburgów, co by ustawili religijno zwola
po jej śmierci już napoczły się prześladowania. Reskirowały tutaj Habsburgowie i wanielicko-konfesyjo stała się nielegalną konfesją. Gromadzili się na Żykaniu we prywatnych chałupach, we lasach, tutaj we Bielsku na Błoniach Bielskich. Doteroz je stół ołtarzowy Johannes Stein. Tam we lasach mieli swoje liturgie. Madziarskie pastory tutaj bez granica przychodziły we przebleczeniu górolów. I tak ponad 50 lat były prześladowane wanieliki. Dopiero w 1707 roku to się pomieniło. W 1707 roku w końcu do wanielików przyszła zwola. Habsburgi ze luterskimi Szwedami podpisały konwencję altransztacką i na mocy tej konwencji upomnieli się Szwedy o wanielików, o lutrów, i Habsburgi musiały zapewnić zwola sprawowania prywatnych liturgiów po chałupach. Wybudowali też, zezwolili na wybudowanie 6 kościołów łaski na Śląsku. Jeden z nich powstał na Górnym Śląsku we Cieszynie w 1709 roku. Napoczęli go budować Kościół Jezusowy do dzisiaj. Taki srogi łonie z kulitego, co to był jedyny chrom w okolicy i wszyscy tam łazili. W 1781 roku Józef II Habsburg wydał patent tolerancyjny, który zezwolił na budowanie chromów wanielikom. No ale okrom turmów nie mogło być turmów i główny wchód musiał być, nie mógł być ze głównej cesty i poza murami miejskimi musiały się one znajdować. Dopiero we połowie XIX stulecia te domy Żykaniu stały się oficjalnie kościołami i wtedy też była zwola konfesyjna. To wszystko w myśl idei oświeceniowej, ten patent tolerancyjny z 1781 roku. Za mną katedrala rzymskokatolicka świętego Mikołaja. Burzek tu we pierwszym tajliku, co robia tutaj Teroski, no w to widział pierwszy tajlik, wie. W latach 1559-1630 to był wanielicki kościół. Wyglądał troszkę inaczej niż Teroski, bo to mamy przebudowa z 1912 roku. No i ostatnim pastorem, Godołżek już wtedy, tutaj ostatnim farożem był Jork Czanowski. Człowiek ze Cieszyna, który kuplował Czynację morawską, słowacką, śląską, no też trochę czeską, no to 4, bo tam też działał. Potem do 1937 roku był farożem we Liptowskim Mikulaszu. Tam umrzył w 1937 roku i mamy tam jego dynkmal przed wanielickim kościołem. Za mną rzymskokatolicki kościół Świętej Trójcy. Kto oglądał pierwszy tajlik, ten wie, kto jeszcze nie widział, niech se kuknie tam całą historię tego kościoła. Powstał on w latach 1604-1608 jako wanielicki. No, wanielików było tu we czasach reformacji moc i nie styk im ino kościół świętego Mikołaja, my byli, i kościół we Starym Bielsku świętego Stanisława. Musieli wybudować nowy kościół poza murami miejskimi. No i tak było aż do roku 1654, kiedy to napoczły reskirować tutaj Habsburgowie i wszystkie wanielickie kościoły stały się katolickie. Kościół powstał na placu Kirchhoffa, który był tutaj od 1550 roku. No, mamy tu jakieś pozostałości, tam nie wylezymy, mamy fol śniega. Od XVII stulecia, kiedy kościół przejęły katoliki, Kirchhoff był wanielicko-katolicki. Takie pochówki tu były. Zlikwidowany w 1896 roku, no dzisiaj tu mamy ogród
Farny. Są na bielskim Syjonie, a ze mną jest Lukas Girtler, wiceprezes Regios, też działu mniejszości niemieckiej i jeden z ostatnich niewielu z tych autochtonów, potomków autochtonów, którzy tutaj ostali, a dobrze go dom. Znaczy niewielu to jest też ciekawa kwestia, albowiem z badań wynika, że w 1945 roku no to tak około 1/5 miasta zostało. Czyli jakbyśmy to mieli na liczby przełożyć, to około 10 000 osób. Tak? Aha. I do lat 70. do 73 roku poprzedniego stulecia, czyli zanim powstała fabryka samochodów małolitrażowych popularna z produkcji Fiata 126P, no to miasto liczyło około powiedzmy 60 000 ludzi, tak? Czyli można powiedzieć, że praktycznie no, co ta piąta, co szósta osoba, no to pochodzenie niemieckie miało. Nie? Kwestia problematyczna jaka jest teraz, to tak, po pierwsze przemieszczanie tej ludności, która przyjechała tutaj jako napływowa w latach 70. No i druga kwestia, no to niestety ta szkodliwa polityka komunistyczna, która w wielu przypadkach wykorzeniła tak naprawdę tą tożsamość tych rodzin, prawda? A teraz w tych familiach często jednak się wraca do tej historii i rozbudza się na nowo, powiedzmy, to poszukiwanie właściwie tych swoich przodków, tych swoich korzeni, a co za tym idzie, odnalezienie też swojej tożsamości. Są na tym bielskim Syjonie, pora słów wkludzenia. Bo sama nazwa Bielski Syjon wydaje się taka dość tajemnicza, prawda? I dlaczego w ogóle to się nazywa Bielski Syjon? Ano Bielski Syjon nazywa się dlatego, że jest to taki wydzielony kwartał miasta, który był przeznaczony stricte dla ewangelików. Syjon to miała być ta ziemia obiecana, prawda? I to jest ta ziemia, która została obiecana tym ewangelikom. Z kuli tego oni zaczęli to nazywać Bielskim Syjonem, co już widzimy na podstawie chociażby wydania z 1921 roku księdza tutejszego pastora, doktora Richarda Wagnera, który właśnie pisał Der Bilicer Zion. I to była książka poświęcona właśnie stricte przeszłości ewangelików, parafii ewangelickiej w Bielsku. No i ten kwartał specjalnie, ponieważ czasy były jakie były, czasy kontrreformacji, które zresztą odmawialiście z tego, co wspominałeś już, no to zdecydowano się, że ten kwartał owszem ewangelikom zostanie przekazany, natomiast on był poza obrębem granicy miejskich, prawda? Bo kawałek dalej, zresztą jakbyśmy poszli Poza murami mury miejskie. Już jeszcze wtedy były mury. Otóż to, jeszcze wtedy mury miejskie były. Najważniejszym budynkiem na bielskim Syjonie jest kościół wanielicki Zbawiciela, który powstał zaraz po patencie tolerancyjnym w 1782 roku. Skończyli go budować w 1791, no ale ten kościół tak nie wyglądał, nie? Nie, ten kościół tak nie wyglądał. Z kuli tego, jak wyglądało prawo w kraju austriackim, w kraju właściwie monarchii habsburskiej, żeby być bardziej precyzyjnym, kościoły ewangelickie nie mogły budować wieży. I to jest ta różnica, która ukazuje się świetnie między Bielskiem a Białą, bo w Białej mamy już kościół oryginalnie wybudowany ewangelicki z wieżą, natomiast Bielski jako zbór tej wieży nie posiadał. Ta wieża została dobudowana dużo później. Największe starania, jeżeli chodzi o prawa ewangelickie, poczynił pastor Karl Samuel Schneider. Już w 1848 roku, czyli po wiośnie ludów, dostał się do parlamentu wiedeńskiego jako poseł i pierwszy właściwie ewangelik w tym parlamencie. I on właśnie dbał o to, aby te prawa były maksymalnie rozszerzone także o społeczność ewangelicką. Turm był dobudowany w połowie XIX stulecia, nie? A kościół był przebudowany w takim gotyku dość surowym we stulecie patentu tolerancyjnego. No bo przodzi to był taki klasycystyczny z elementami baroku, to tak byśmy powiedzieli taki józefiński trochę. Ja genau, można tak powiedzieć. I no, trzeba pamiętać, że te kościoły ewangelickie, one są dużo skromniejsze niż te świątynie katolickie. Chyba, że kościoły pokoju, świdnicy i Wiaworze, to niekoniecznie, to tam zazienało. Tu mamy ambona nad ołtarzem, no to można by powiedzieć trochę nawet taki ordnung kalwiński, nie? Taki sznit. I tych kalwińskich, powiedzmy, naleciałości też nie brakuje w tej naszej Geschichte, tak? Bo jakbyśmy pojechali kawałek dalej raptem na wschód i wzięli pod uwagę tak zwaną dawną Trójwieś, czyli Kozy, Wilamowice i Hałcnów, to oni też mieli swój kalwiński epizod, gdzie tam Kalwini stanowili większość tych wiosk. No bo ten kościół dzisiaj jest taki fest surowy, ascetyczny, no szczerze mi się nie podoba, bo nie wiem, to będą oglądać roztomajci. No i dzisiaj nabożeństwa tu mamy o 9 w niedziela, to chcę może przyleciał tu też boł, a farność liczy jakaś koło Tauzena. Koło Tauzena, genau. Za nami znajduje się
pomnik Martina Luthera. Dr Martin Luther ma swoje pomniki, dwa właściwie na terenie dzisiejszej Rzeczpospolitej. Jeden jest w Świętochowicach na parafii, ale taki wolno stojący jest jako jedyny w kraju właśnie w tym miejscu. Natomiast jeżeli chodzi o całą monarchię austro-węgierską, również były dwa i tym razem oba były wolno stojące. Jeden właśnie ten, a drugi był w czeskiej miejscowości Asz. Pomnik ten został wykonany w pracowni wiedeńskiego mistrza rzeźbiarza Franza Vogla w 1899, natomiast na tym cokole tutaj stanął w roku 1900. Było duże szczęście, że w momencie jak przechodził front w 1945 roku, to ludzie postanowili ten pomnik zasłonić gałęziami drzew, z kuli czego przetrwał on i nie był on zniszczony przez żołdaków rosyjskich, którzy tutaj się znajdowali wówczas. No i dzięki temu też możemy go do dnia dzisiejszego w oryginale podziwiać. A tam w tym aż jeszcze jeden kmal? Z tego co kojarzę to jest. A to jest Ale ręcznie w nauczę. Czechach jako w Czechach, albo na Śląsku, albo na Morawie. Nie, to jest bardziej czeski. Czyli to jest genau czeskie. To jest też jedyny dynkmal na całkiem Śląsku. Ja, genau. Zusammen ze kościołem powstała szkoła i fara. No tak jest owdy, nie? Że przy kościele ewangelickim powstawała szkoła i fara. Ja, genau. Tu mamy ta Fara to wiadomo w sumie najważniejszy budynek zaraz obok kościoła, zwłaszcza dla ewangelików, którzy poza tą farą jeszcze potrzebowali szkoły. Szkoły były bardzo istotne. I ta pierwsza szkoła konfesyjne wtedy były. Ja, genau. I pamiętajmy, że były też potajlowane, tak? Osobno była zazwyczaj szkoła dla chłopców, osobno szkoła dla dziewcząt. Ja? No i ta szkoła pierwsza powstała podobnie jak kościół, mamy 1782 rok, natomiast nowa szkoła powstała, tak jak fara, budynek 1792-1794. I tej starej szkoły już nie ma. Dzisiaj tam jest Augustana, no ale o tym też opowiem. No i mamy tu jeszcze takie dwie srogie szkoły, dwa srogie budynki naprzeciw kościoła. Co to było, co to jest? Na dzień dzisiejszy to są budynki szkolne. W jednym się mieści w tym momencie Wyższa Szkoła Administracji, w drugim się mieściła podstawówka, stołeczna szkół imienia Reja, natomiast budynki te pierwotnie zostały zbudowane także jako budynki szkolne. W jednym mieściło się też seminarium rektorskie, zbudowane w 60 latach XIX stulecia, natomiast w drugim budynku mieścił się budynek szkolny szkoły podstawowej, zbudowany w latach 90. XIX wieku. Przy szkołach, a naprzeciw kościoła i fary znajduje się najmłodszy budynek bielskiego Syjona z lat 1987-91 Augustana, drukarnia wydawnictwa ewangelickie. Tak, dzisiaj jest to drukarnia, natomiast wcześniej to był budynek szkoły ewangelickiej. Po tym budynku dzisiaj, tej starej szkole, nie ma już niestety śladu. No, poza tym dużym placem, na którym się znajdujemy, tak? Placem, na którym w tym momencie parkują samochody, a wcześniej to była też część szkoły, na której odbywały się ćwiczenia gimnastyczne młodzieży. Także kawałek dalej znajdowały się też zabudowania fabryczne rodziny Hońkesów, którzy tutaj produkowali swoje sukna. Były dwie kamienice siostrzane, dzisiaj się zachowała tylko jedna. Notabene bardzo ciekawa też historia jest tego miejsca. Nie tak dawno nawet dokopałem się do wspomnień Rudolfa Pompera, który jako ośmiolatek wspominał zakończenie I wojny światowej tu w tym miejscu, a było to o tyle ciekawe i związane z tym miejscem, że on jako dziecko mieszkał razem z rodzicami w budynku szkoły właśnie tutaj. I wspominał o tym, jak w 1918 roku, już po zakończeniu I wojny światowej, dochodziło do pierwszych ruchawek na tle socjalistycznym. I mówiono także o bojówkach komunistycznych, które tutaj pojawiać się zaczęły na terenie Śląska Cieszyńskiego. Pisała o tym ówczesna także prasa. I wspominał o tym, jak kawałek dalej właśnie na rynku do takiej ruchawki doszło, gdzie zniszczono kilka sklepów żydowskich i on uciekł wtedy jako to dziecko do tejże właśnie szkoły, opowiedział wszystko ojcu, ojciec kazał zaryglować drzwi, no i było to bardzo roztropne, jak się okazało, ponieważ w nocy rozległo się pukanie właśnie, gdzie grupa mężczyzn prosiła o wpuszczenie, gdyż mieli być poszukiwani właśnie przez ówczesnych policmajstrów. I tak też się działo, rozległy się strzały i następnego dnia w okolicach właśnie tejże fabryki, w okolicach tego placu gimnastycznego znaleziono fanty zrabowane właśnie z tych żydowskich sklepów przez rabusiów, którzy do tej ruchawki się dopuścili. Znajdujemy się w tym momencie przy sadzawce pastorów tak zwanej. Jest to miejsce szczególne. Na bokach tej tumby, którą tutaj widzimy, są wypisane imiona i nazwiska najważniejszych pastorów w historii parafii ewangelickiej w Bielsku. Czyli mamy od pierwszego pastora Wencelisa, przez Schmidta,
po właściwie pastora Hazego, tak? Mamy oczywiście też Karla Samuela Schneidera, też wspomnianego. Hazego pierwotnie tutaj nie było, natomiast biskup Szarek, który starał się o renowację tejże tumby i także dołożył od siebie to nakrycie, którego pierwotnie nie było, upamiętnił na tej wierzchniej płycie nazwisko także Teodora Hazego. A Trzanowski tu nie ma jakaś? Trzanowski też jak najbardziej jest, natomiast Trzanowskiego patrzymy, mówiłem oczywiście o tych najbardziej zasłużonych dla bielskiej parafii, tak? Natomiast Trzanowskiego chciałem wymienić na koniec z uwagi na to, że Trzanowski już musimy go rozpatrywać w kontekście ogólnym Śląska Cieszyńskiego, bo jak pamiętamy, Georg Trzanowski, Jerzy Trzanowski, jak kto woli, to była osoba szczególnie zasłużona dla ewangelików polskojęzycznych, tak? Z uwagi na jego przekład kancjonału, a także swoje teksty, które tam dołożył, nazywany był także potocznie słowiańskim Lutrem. I tu pierwotnie to była fontanna, Pierwotnie to była fontanna, ale sama historia w ogóle tej tumby jest bardzo interesująca, albowiem tumba ta pierwotnie znajdowała się na cmentarzu ewangelickim, natomiast spowodowała ona duże wzburzenie wśród społeczności, która stwierdziła, że jest to zbyt bogaty nagrobek, żeby znajdowała się na cmentarzu. Wobec czego rozebrano go, ta płyta, która nagrobna była na jego wierzchu, ona cały czas w tym oryginalnym miejscu się znajduje. Natomiast tumba została przeniesiona i poskładana tutaj jako właśnie ta fontanna. Natomiast więcej opowiemy sobie na ten temat, myślę, na cmentarzu, bo to też jest bardzo interesująca historia. I tu Godosz jeszcze była sadzawka, tako, że to woda była, to jeszcze pamiętasz do niedawna? Ja już nie, natomiast pamiętam jeszcze fragmenty rurki, które wystawały, zanim jeszcze to zostało przykryte. Okej. Są my na starym Kirchhofie z 1833 roku, dzisiaj już tu nikogo nie grzebią, nie? Od 1953. Aha, dokładnie. Dobre, bojowe internetu trafił, że do 45, no ale dali było też szewnięte, co były tu ofiary Urzędu Bezpieczeństwa. I no tego do końca nie wiemy. Wiadomo, że były te ciche pochówki robione jeszcze do roku 53, natomiast dlaczego ciche? Ano dlatego, że od 45 roku Wanielicy, którzy się znajdowali na terenie Bielska, byli traktowani jako tak zwani Doppeldeutsche, czyli podwójni Niemcy. No bo nie dość, że Niemcy, to jeszcze wyznają religię niemiecką tak zwaną, tak? No i z kolei tego starano się jakoś szerzej nie pokazywać, nie manifestować tego wyznania, wobec czego nawet te pochówki, które tutaj były robione, były one robione po prostu po cichu, tak? Czy te ofiary Urzędu Bezpieczeństwa tu były chowane? Tego nie wiemy. Prawda jest taka, że są pewne domysły odnośnie obiektu, który się znajduje zaraz obok cmentarza. Do dnia dzisiejszego znajduje się tam areszt i teoretycznie są świadkowie historii, którzy wspominają jeszcze między innymi swoich nieżyjących rodziców już, którzy jako więźniowie mieli być świadkami tego, iż na tle muru miały być pewne osoby rozstrzeliwane, natomiast gdzie potem te zwłoki były przenoszone, tego już nie wiemy. Natomiast wiemy, że na terenie cmentarza, notabene zaraz przy tym murze, gdzie miały następować te mordy, znajdowała się studnia. Tej studni nie ma, kiedy została zasypana nie wiemy, no i być może jest to też ciekawa część cmentarza, którą należałoby zbadać w celu wyjaśnienia tejże właśnie historii. Natomiast potwierdzeń oficjalnych nie posiadamy. No i za czasów komuny niszczono te niemieckie szrajbunki, nie? No a potem, kiedy już komuna minęła, odrestaurowali, nie? Szrajbunki nie wszystkie, Nie wszystkie i też musimy podejść do tego troszeczkę w większy sposób. Jak patrzymy na przykład na Cieszyn faktycznie, to tam rzeczywiście dbano o to, żeby wszelkiego rodzaju inskrypcje w języku niemieckim maksymalnie zniszczyć. Jeżeli chodzi o Bielsko, no to widzimy tutaj pewien opór oddolny, który już występował, bo jak się okazuje, no nikomu się nie paliło do tego, żeby jakkolwiek cmentarze niszczyć, tak? Bo to po prostu była dewastacja najnormalniejsza w świecie. Są na parafii zachowane listy rodzin niemieckich, które wyjechały, nie miały tutaj totalnie nikogo i na przykład odezwały się do parafii, że bardzo proszą o to, aby sprzedać materiał z nagrobka i żeby parafia te pieniądze wykorzystała do swojego dalszego rozwoju. Są też tacy, którzy stwierdzili, że okej, dobrze, trzeba się dostosować do nowego prawa i faktycznie te inskrypcje zniszczyć. No i teraz co robiono? No, albo je skuwano, co było najgorszą metodą, albo traktowano je smołą, co było najlepszą metodą, bo z perspektywy dnia dzisiejszego, dzisiaj to jest jeszcze bardziej widoczne wręcz.
No i była też używana zaprawa murarska, co też fragmenty tego możemy zobaczyć tutaj na cmentarzu. Natomiast zaprawa ta też jest możliwa do ściągnięcia, wobec czego jest na szczęście do odzyskania. Na tym cmentarzu spoczywają osoby najbardziej zasłużone dla tego miasta, dla jego rozwoju, czego przykładem jest chociażby Gustav Józefis senior. Gustav Józefis senior pierwotnie był Żydem, który sprowadził się do Lobnic, czyli do Wapienicy, w celach służbowych jako monter, ale szybko zobaczył potencjał rozwijającego się miasta i pomyślał o stworzeniu fabryki maszyn włókienniczych wysokiej jakości. Te fabryki maszyn włókienniczych do dzisiaj możemy zobaczyć nie tylko w Muzeum Techniki i Włókiennictwa w Bielsku, w starej fabryce, pokazywali ale także w Wiedniu, jak się okazuje, i to są do dzisiaj sprawne maszyny. Fabryka była popularna także po II wojnie światowej jako Befama i do lat 90. bardzo dobrze sobie radziła. Swoje przedstawicielstwa mieli jeszcze w czasach Józefiego na całym świecie praktycznie, na wszystkich kontynentach. I założyciel tego dorobku olbrzymiego, tak? Bo to byli multimilionerzy tak naprawdę na owe czasy, spoczywa właśnie w tym miejscu. Ciekawa jest też architektura tego nagrobka, którą można zaobserwować na całym cmentarzu i analizując po kolei elementy tej kultury sepulkralnej, chociażby patrząc na tą posadzkę, ta posadzka to nie jest przypadek, że została tak ułożona elegancko, to jest oryginalna część tego okazałego grobowca. I on konwertował na luteranizm, ja? On konwertował na luteranizm. A dlaczego na luteranizm? On konwertował na luteranizm, gdyż w momencie jak już się tutaj osiadł, mówimy o latach 50. XIX stulecia, poznał Annę z Aleksandrowic, która była katoliczką. I ponieważ postanowił ją poślubić, to przeszedł na wyznanie ewangelickie i jako chrześcijanin pojął ją sobie za żonę. Ciekawe też jest to, że razem z Józefim w tym grobowcu spoczywa także Zygmunt Zoll, związany z tymi Zollami z Krakowa, popularnymi adwokatami. Jesteśmy teraz przy grobowcu Theodora Siexta, osoby bardzo nietuzinkowej i legendarnej wręcz można by powiedzieć dla Bielska, ponieważ jak się okazuje, mimo że był bardzo popularną personą, filantropem bielskim, który finansował m.in. sierociniec dla chłopców, potem także dla dziewcząt, mimo swojego olbrzymiego majątku, który zgromadził i willi Siexta, którą postawił, co ciekawe zapisał też miastu po swojej śmierci, zapisując w testamencie, że miasto przejmie jego willę na własność pod warunkiem, że nigdy jej nie sprzedał. Jakiś czas temu na sesji Rady Miasta notabene jeden z radnych przywołał tenże testament i tenże zapis, albowiem zastanawiano się nad sprzedażą tego obiektu. Jak wyglądał Theodor Sixt? Tego nie wiemy do dnia dzisiejszego. Nie zachowała się żadna fotografia, która by była podpisana jakkolwiek jego imieniem i nazwiskiem. Jest to także jedyna osoba z XIX wieku, jedyna osoba niemieckiego pochodzenia, która do dnia dzisiejszego ma także swoją ulicę w mieście, ulicę Sixta. Theodor Sixt umiera w 1897 roku, zostaje tutaj w tym miejscu pochowany, natomiast uwagę zwraca zwłaszcza aniołek, który kończy pisać jego imię i nazwisko. Motyw ten także został wyrzeźbiony przez wiedeńskiego mistrza Franza Vogla, tego samego, który stworzył także pomnik Marcina Lutra, a także jeszcze aniołki na innym grobowcu, który niebawem zobaczymy. Znajdujemy się przy grobowcu rodziny Sennewald. Zwłaszcza tutaj istotnymi postaciami dla nas jest Erich Sennewald i Karl Sennewald. Dlaczego? Pomijając fakt, że mieli istotny wkład w politykę miasta, jeden z braci był także burmistrzem miasta Bielsko, to przede wszystkim byli to też twórcy znakomitej fabryki szczotek i pędzli, znanej dzisiaj jako Befaszot, wcześniej fabryka braci Sennewald. I ta fabryka braci Sennewald, która mieściła się co prawda w Białej, też miała swoje oddziaływanie na Bielsko w postaci chociażby zachowanych listów samego Witkacego, jak się okazuje, tak? Witkacy, odwiedzając Bielsko, a w szczególności Białą, zawsze się zatrzymywał przy fabryce braci Sennewald i tam kupował szczotki, które następnie zachwalał w listach, które pisał do swoich znajomych, będąc niejako na swoje czasy ambasadorem tejże marki. Fabryka istnieje do dnia dzisiejszego i co bardzo chwalebnym przykładem jest, ludzie, którzy w tym momencie ją zawiadują, poczuwają się także w obowiązku do dbania o tradycję fabryki. I to także z ich funduszy udało się grobowce familii Sennewald wyremontować na cmentarzu ewangelickim w Białej, jak i także w Bielsku. Jeżeli chodzi o aniołki, które tu są widoczne, aniołki te także są rzeźbą wspomnianego przeze mnie Franza Vogla. Co ciekawe,
te, które widzimy w tym momencie, to nie jest oryginał do końca, albowiem oryginał został zniszczony przez wandali kilka lat temu, natomiast zostały one odtworzone jako praca jednej ze studentek Akademii Sztuk Pięknych z Krakowa, pani Latoń. Jak widać, prace te udały się całkiem pomyślnie. Sumy już, Kaś, 500 metrów od kościoła, Kasia. No tak trzeba liczyć. No a dali my są na Sionie. Ja myślę, co tu już nie ma Sionu. Co tu mamy? To też z ewangelikami związane, ja? Ja wspominałem o Teodorze Zixcie i o tym, jakie on wydatki poczynił społeczne jako filantrop. I wspominałem o sierocińcu wówczas. To jest właśnie ten budynek tego sierocińca, który do dnia dzisiejszego pełni funkcję społeczną. W tym momencie jest to dom opieki nad osobami starszymi. Jeszcze tam kąsek dali był internat, ale to Ja, druga zajka, ja, ja? był A my idziemy jeszcze do jednego budynku. Ten budynek na rogu za naszymi plecami to jest budynek należący dawniej do sióstr diakon. A kimże te diakonisy były? No te diakonisy to były siostry zakonne wyznania ewangelicko-augsburskiego, które zajmowały się także opieką nad sierotami, a także wspomagały przy lokalnych szpitalach. To do 45 roku były. Do 45 roku. I są pochowane tam na starym. Zgadza się. To udało nam się chyba nawet uchwycić. Jest cała kwatera poświęcona siostrom diakonisom z pomnikiem na środku. Dzisiaj w pobliżu to w Węgierowie chyba, nie? Tak, najbliżej w tym momencie to w Węgierowie. Dotarliśmy na nowy Friedhof, pola kilometrów dali od starego. Zostało założone w 1911, ja? Ja, według projektu już z 1909 roku, tak? Bo niejaki Meyer z Wiednia, też projektant, stworzył projekt założeń tego cmentarza, który zaczęto to realizować w 1911 roku z uwagi na to, że mniej więcej w tym okresie już na starym Friedhofie brakowało miejsca. Fajne jest, naprawdę fajne założenie, bogate założenie, widać co to było bogate miasto. No i mamy też jeszcze kaplica, no a kaplica większa od niektórych kościołów. Ja, to się zgadza i ciekawostką jest też fakt, że w tejże kaplicy ewangelickiej znajdują się także organy. To się rzadko zdarza, jeżeli chodzi o te kościoły stricte cmentarne, kaplice cmentarne, natomiast tutaj normalnie są pełnoprawne, piękne organy. Grzebią tu do Teroski, widzę data 2023, okazałe graby, dynkmale wszędzie i tu jeszcze dokonali ekshumację wojaków Wehrmachtu, ja? Ja, zgadza się. W zeszłym roku, między innymi dzięki badaniom, którymi się zajmuję, udało się odkryć kwaterę żołnierzy niemieckich z 1945 roku tak naprawdę. No i udało się ich ekshumować na cmentarz żołnierzy niemieckich w Siemianowicach Śląskich. To było też bardzo istotne, Tam my bo... też byli. Jeśli ktoś chce obejrzeć, to proszę do Tajlika o Siemianowicach. No dla nas to było bardzo istotne z uwagi na to, że po pierwsze nie było ani śladu po tej kwaterze. Więc tak naprawdę poza takimi nielicznymi śladami, nielicznymi takimi elementami, które mogły wskazywać, że tam ktokolwiek jest pochowany, nie było totalnie nic. No i poza wynikami badań, które prowadziłem, dokumentacyjnych. No i udało się ich ekshumować, co było też istotne z punktu widzenia tego, że to miejsce, ponieważ nie figurowało w żaden sposób, nawet w księgach parafialnych sensu stricte, no to było miejscem przeznaczonym do dalszego użytkowania, prawda? Czyli de facto gdybyśmy tej ekshumacji nie wykonali, to kolejne osoby byłyby tam pochowane, a ci żołnierze po prostu popadliby w zapomnienie. Jest to bardzo istotne też z punktu widzenia tego, co się dzieje u nas w regionie, albowiem na przykładzie Bytomia wiemy, że w zależności od polityki ingeruje się jednak w ten kamień, ingeruje się jednak w te cmentarze, wobec czego ta pamięć twarda jak skała to może nie jest dobre określenie, bo ta skała też jest różnie traktowana przez ludzi. I to jest też istotne, żebyśmy o takich miejscach pamiętali, żeby zapewnić nie tylko wieczną pamięć ludziom i oddać im szacunek po prostu jako zmarłym, ale też zadbać o tą historię, która w ten sposób nie zginie, a zostanie gdzieś zachowana. Dziękuję Ci, Lukas, za ten tref, co żeś przyjechał mimo tylu obowiązków. Przyjechał, tylko kąsek można, ale żeś musiał przyjechać. Ja. I możesz jeszcze rzeknąć, bo niektórzy w komentarzach tam roztomajte rzeczy piszą, czemu on zaś nie godo po śląsku i tak dalej, i tak dalej. Jako to tu było? Wytłumaczenie dla mnie jest proste. Jeżeli chodzi w ogóle o teren, w którym się znajdujemy, tak, to sobie też postawmy sprawę jasną. Bielsko jest miastem znajdującym się na Górnym Śląsku, czy ściślej na Śląsku Cieszyńskim i w Bielsku stricte nie godomy.
Tu nie było nigdy gotki śląskiej, tak? Były natomiast rozmaite dialekty języka niemieckiego, tak? Które też są bardzo interesującym obiektem badań. Językiem niemieckim operuję biegle, językiem polskim, jak słychać, chyba również, co jest też dla mnie o tyle istotne, że zwłaszcza jak się zajmuję tą naszą niemiecką przyszłością miasta, czy nawet śląską, to cieszę się, że mogę do szerszej publiki trafić, która jednak niemieckojęzyczna nie jest, a i tak z kuli tego właśnie, że tej gotki śląskiej tutaj nie było, to też ludzie mają problem często ze zrozumieniem. Ale wstyrczosz śląskie słowa i po śląsku poradzisz spokopić co godą i co ich ci godają. Spokopić wszystko. No, toż tak to tu je, to tam nie ryczcie na hopa, co nie godo za fest po śląsku, no ale takie tu są realia, co by my też wiedzieli. Takie tutaj są realia, a też szanuję sobie moich przyjaciół, którzy godają i którzy też zawsze powtarzają, że nie ma gońba godać. Ja. I no ważne jest, żeby to robić dobrze, więc ja też wolę się uczyć częściej i robić to naprawdę dobrze, niż kaleczyć, nie daj Boże, i działać na szkodę naszej pięknej kultury. Pięknie Ci dziękuję. Dziękuję. Są już we Starym Bielsku, a za mną kościół rzymskokatolicki świętego Stanisława. Znacie go ze drugiego tajlika, bo tutaj my byli. Kuknijcie se tam, jeśli ktoś nie widział. Czemu Jerzech tutaj, Terowski? Bo tutaj był pierwszy kościół wanielicki we Starym Bielsku w latach 1560-1654. Farność wanielicko, ja? No bo ten kościół był przodziej katolicki, a ze średnich stuleci. Po patencie tolerancyjnym postawiono kościół wanielicki tutaj. No ale nie tak jak we Bielsku od razu w 1782 roku nie skorzy. Dopiero w 1818 roku napoczęli stawiać kościół, we 27 skończyli we sznicie klasycystycznym. W 1848 dobudowali turm, bo na początku XIX stulecia jeszcze nie mogli, podług tych przykozów, i podwyższyli kościół o szczok. Przed II wojną światową było tu jeszcze 5000 wiernych wanielików, dzisiaj jakaś 1200, a to jest folwark starobielski. Pamiętacie we drugim tajliku, że godał o starobielskim grodzie, kaje on je tam, ja? To był folwark. Fara to jest dworek ze XVIII stulecia, szkoła, tu też powstała Kirchhof, mamy po mojej lewej zajcie, a farożem był tu Manfred Uglosz, foter od Marka Uglorza, którego żech wspominał w tajliku o Czechowicach. No i Marek Uglosz tu się chował na tej farze. Ja tu dorostał, Terowski mieszkał w Eligocie, we gminie Czechowice-Dziedzice. No i ktoś by chciał tu na nabożeństwa przyleść, to o 9:30 w niedziela. No kościół fajniście dryny wygląda. Na koniec dotarliśmy do kamienicy. Urzech tu 2 tygodnie temu we drugim tajliku pokazywał, że kościół katolicki w 1547 roku stanął tutaj wanielicki kościół, drzewiany kościół. W 1630 roku przejęły go katoliki w czasie wojny 30-letniej. Rozebrano go niestety w 1901 roku i postawili kościół świętej Małgorzaty, który żech wam pokazywał, katolicki, zarostki tu niedaleko, poraset metrów. A ten kościół wanielicki, który tutaj mamy, nie idzie tu wleźć na ten Kirchhof, bo jest zawarty. Ci ma już też je. Kirchhof powstał w XIX stuleciu, a kościół w 1899 roku. Jest to filiał farności ze Starego Bielska i nabożeństwa mamy tu o 8. A wanielików w czasach kontrreformacyjne było tu moc, tu był taki opór, nie pozwalali się zrekatolicyzować i w połowie XIX stulecia było tu w tej wsi, w tym dorfie, no niedużym, w kamienicy 1222 wanielików i 495 katolików. Ja no, dzisiaj myślę, proporcje
są troszkę większe na korzyść katolików, choć nie badał, że tego. Roztomili tyle na dzisiaj ta sprawka o wanielikach w Bielsku i we księstwie cieszyńskim. Trzeci tajlik i ostatni tajlik o Bielsku. A my za tydzień dalej będziemy na placach księstwa cieszyńskiego. Filujcie mnie, Facebook, Instagram i abonirujcie mój kanał, bo co tydzień nowe tajliki. Dziękuję wam za dzisiaj, dziękuję też kamerzyście. Chowcie się.